Сотник, сотник, каже ён Сын Божий. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. З Духом Твоїм. Збираємося на Святую Мшу сьогодні у п'ятницю 5-го тижня Великого посту. Подчас гэтай канцелябраванай Святой Мшы адзін са святароў моліцца за святой памяці Чарняўскую Ірэну і Кацярыну. Другі святар моліцца за святой памяці Ядвігу Бражыцкую 31 гадавіну пасля яе смерці, за ўсіх памерлых сям'і Бражыцкіх і Мацевіч, просячы для памерлых аб радасці вечнага жыцця ў Божым валадарстве. Цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Panie, Ty посланный оздоровить скрушенных сердцем, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Христа, Ты пришел покликать грешников, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Panie, Ty siedzisz praworuч Ojca, kab zastupаться za nas, змилуйся над нами. Змилуйся над нами. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Молимся. Просим Тебе, Пане, отпусти провины Твоему народу, каб мы были вызволены из греховных путов, у якие трапили праз нашу слабость, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. «Я чув поголоски многих, страх навокал, викриття, і ми викриємо його. Усі, що були у згоді со мною, чекають падіння мого. Може, удасться, яни кажуть, подмануть його. Тоді переможем його і отпомстим йому. Тому гонители мои спотыкнутся и скараться, посоромятся своим падением, и будет им вечная и непозабная ганьба. Пане Могутів, який випробовуєш праведника, Ти глядиш на задуми і серце. Прошу, каб я убачив Твою помсту на ім'я. Бо я відкрив Тобі свою справу. Співайте Пану, прославляйте Пана, бо Пан уратував життя бідного від руки злочинців. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покликав Пана, і Он почув мой голос. Покликав Пана, і Он почув мой голос. Буду любить Тебе, Пане, моц моя, Пан моя скала і твердиня, Он мой збавця. Покликав Пана, і Он почув мой голос. Бог мой, оборона моя, на я Господяюся, щит мой, моц збавлення моего, моя крепость. Покличу Пана годного хвали, і от ворогов моїх визволений буду. Покликав Пана, і Он почув мой голос. Окружили меня хвали смерти, и потоки беззакония сполохали меня, опляли меня путы пекельные, опередили меня пастки смерти. Покликав Пана, и Он почув мой голос. У своей недолі я покликав Пана, покликав моего Бога, и Он почув мой голос со своей святыни, и плач мой дойшов
да ягоних вушей, покликав Пана, і ён почув мой голос. Хвала Тобі, Слово Божие, хвала Тобі, Слово Божие. Слово Твоє по духом і маєш слови вічного життя. Хвала Тобі, Слово Божие. Pan z wami. З духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пані. У той час юдеї знову взяли кам'яні, каб укамінувати Єзуса. Але Єзус сказав їм: «Що дайця, за які з гэтых учинків хочете камінувати мені?» Юдеї відказали йому: «Не за добрий учинок хочемо укамінувати себе, а за блюд, будучи чоловіком, робиш себе Богом». Єзус відказав їм: «Ці не написано у законі вашим, я сказав, ви боги. Тыя, до кого было скіравана Слово Божие, названы богами, а Писание нельга порушить. То чому ж ви говорите тому, кого Отец освятив и послал у свет, блюзнерыш? За тое, что я сказал, я Сын Божий. Коли я не роблю справы Отца моего, не верьте мне. Однако, коли роблю и не верите мне, поверьте справам моим, каб познали и ведали, что Отец во мне, а я у им». Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не ўчыніў ніводнага цуду, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай». І шмат хто паверыў там у яго. Гэта слова Пана. Тобі, Христе. Powstaniem. Przez Jezusa Chrysta z wierą zniesiemy do Boga Ojca nasze supolne modlitwy. Молим się za Święty Kościół, aby imknął się do saprawdnej jedności wszystkich ludzi i sprzyjał ustalowaniu mira na ziemi. Ciebie prosim. Молим się za bogatych ludzi, aby nie żyli tylko dla siebie, ale pamiętali o необходимости okazania miłosierności tym, kto znajduje się w potrzebie. Ciebie prosim. Молимся за християн, які в опошній час поєдналися з Богом, щоб могли витривати у стані ласки і частей удільничали у сакраменті Евхаристії. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за наших близьких померлих, особливо за святої пам'яті Чернявських Ірину і Катерину, так само за померлу Ядвігу Бражицьку, 31-ю годовину після смерті усіх померлих сім'ї Бражицьких і Мацевич, щоб Бог узнагородив їх вічним життям. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Молимся за нашу святую супольность, каб час Великого посту сприял обновлению у нас ласки Святого Христу. Тебе просим. Вислухай нас, Пані. Всемогутный Боже, з милосердности Своей удели нам дары, об яких у Тебе с довером просим праз Христа, Пана нашего. Будь прославлен криш Христа, у Тобі надіявся, добрих ласкай узмацняй, грешним покаяння дай. Будь прославлен криш Христа, у Тобі надіявся, страх і розпач отдалі, супокой у серці влі. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Веры могли мы отрымать збавление праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку,
Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч, бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і зазяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, Цябе на мукі ўзяў хлеб, і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Так и на земли хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усяляка неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ладно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живеш и володариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Який береш на себе грехи, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, и будзе оздоровлена душа моя. Тихо канає Пан Створця неба, каяться плакать чоловіку треба. Ах, ах, нанає Єзус всіх нас покидає, вярта. Дякую всім за супольну молитву після святої мши на баженство крижовий шлях. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайте в супокої Христовим. Дякуем Пану Богу. Ты за нас
cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał. Вызнаваннем любові да Збавіцеля выбраў яго. Езу, дапамажы нам заўсёды выбіраць Цябе. Który za nas cierpiał rany, Wraz z Żydami, a on ci na to, bolejąc goręcej, umrę odpowie, lecz już nie grzesz więcej. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Pierwsza stacja. Pan Jezus осуджений na śmierć. Kłaniamy Ci się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Kim ja zjawляюся? Tym, kto осуджає, czy осудженим? Kim ja хочу być? Pilatem, книжником, фарисеєм, ці чоловіком з натовпу, який кричить: «Нехай буде укрижований», żołnierom, які бичує, коронує церньовим вінцом, ці тим, кого осуджають Єзусом. Вибір за мною. Który za nas cierpiał rany, Jezu
Христе, змилуй się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Jezu mój miły, owo się już zbliża, chwila Twej śmierci, gorzkiej śmierci krzyża. Bierzesz krzyż na sień, z weselem pociechy, że idziesz umrzeć już za moje grzechy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje Другая стацыя. Пан Езус бярэ крыж на свае плечы. Кланяемся Cię, Panie Jezu Chryste, błogosławimy Tobie. Przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Tym, kto uskładaje krzyż na innych, na Jezusa, czy tym, kto bierze krzyż jak Jezus, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która cierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Usłyszcie skały, łzy moje i jęki, że oto Jezus pada z mojej ręki. Pod ciężkim krzyżem na zbyt ostrej drodze, którą grzechami najeżyłem srodze. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje Третья стацыя. Пан Езус першы раз падае пад крыжам. Кланяемся Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Kim? Tym, kto szturchaje Jezusa, kto radujется тому, что Ён упаў, радуецца, што Яго братоў прыніжае грэх? Можа, тым, хто спакушае брата свайго да падзення? Ці хачу быць наслядоўнікам Езуса, які ўстае і дапамагае кожнаму падняцца, які знішчае нашыя грахі міласэрнасцю і дабрынёй? Кім я хачу быць?
który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Matko bolesna, ileż przecierpiała, gdy na śmierć Syna swego pożegnała. Prowadź mnie, Matko, pod krzyż Jezusowy, bym wolę Bożą pełnić był gotowy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem Четвертая стація. Пан Єзус зустракає свою маті. Кланяємо Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty. Kim ja хочу być? Марією, Єзусом з чистим серцем чулим, якое єднається з болем брата, сестри, чи тим, хто додає болю, бездушним, абияковим? Kim ja хочу być? Чи маю потребу у Марії, чи жадаю її допомоги, чи прагну Єзуса і Його порятунку, чи, може, розлічую тільки на себе, упевнений, що мені ніхто не потрібний? Kim ja хочу być? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Szczęsny Szymon, wez Panu. Twoje. П'ятая стація. Симон Киринеєць допомагає пану Єзусу нести криж. Кланяємо Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i że krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Tym, kto przymuszaje innych nieść krzyż, kto odchodzi u bok z żorstkim, bezlitosnym sercem
niby ва ўсім чысты і нявінны, у белых пальчатках. Няхай іншыя бяруць і нясуць, я не буду. Гэта не мой крыж. Не хачу быць Сымонам, які паддаецца прымусу насуперак уласнай волі. Ці, можа, я хачу быць Сымонам, які прымае позірк Езуса поўнай любові, позірк, які перамяняе яго сэрца. Кім я хачу быць? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i tych, które współcierpiała. Matko bolesna, przyczyń się za nami. O śliczna twarzy, wola Weronika, gdzież Twoja piękność, gdzież Twa jasność znika? Całyś, o Jezu, zraniony, pobladły, przez kogóż na cień takie razy spadły. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje. Шостая стацыя. Святая Вероніка выцірае твар Пана Езуса. Кланяемся Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Weronika z jej odkrytym sercem, mужnej, spogadliwej, pokornej. Weronika, jakiej Jezus na znak wdzięczności покидає swoje oblicze. Ці, може, лепш быць як іншыя і нічога не рабіць, бо ніхто нічога не робіць, бо усе абыякавыя. Кім я хачу быць? З сэрцам чи без? Выбар за мною. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj nad nami i które ucierpiała. Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ciężarem grzechów naszych przywalony pada raz drugi Jezus przemęczony. A przestań już na koniec grzeszyć. Kto mu chcesz ulżyć? Kto chcesz go pocieszyć? O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść,
7 стацыя. Пан Езус другі раз падае пад крыжам. Кланяемся, Пане Езу Христе, и благословimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja chcę być? Tym, kto padaje i ciągnie innych za sobą. Padaje i nie daje podняться tym, kto намагається. Tym, kto raduje się падением innych ludzi, kto dodaje grzech do grzechu, spokушає. Kim ja chcę być? Jezusem, jaki pokornie przyjmuje wszystkie przyniżenia, ale nie глядячи ni na co, powstaje. Kim ja chcę być? Jaką postanowę chcę zrobić u swoim sercu? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Niewiasty tkliwe, jakiej żeście chwały, żeście łez waszych do krwi przymieszały. Onej najdroższej, którą swej litości wydał nasz Jezus, by zmyć nasze złości. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść. 8 stacja. Pan Jezus ucieszaje placzących po im żonczyn. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja chcę być? Po kim chcę płakać? Czy gotowy ja w ogóle słuchać Pana Jezusa, uspриймать Jego nauku? Kogo ja chcę słuchać? Może tylko siebie? Tak robili żonczyny, że płakali po Jezusie. One pomylali się, ale może przysłuchali się do słów Jezusa. Bo nawet u najlepszych namierach serca my możemy pomylać się. Tylko Jezus zawsze ma rację. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Tłuszczo zuchwała, czemuż tak złośliwie ja dobro moje i nielitościwie ciągle sień miotasz, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci.
ciężkiej katuszy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje. 9 stacja. Pan Jezus trzeci raz padaje pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja chcę być? Człowiekiem honorystym, samoupełnionym, jak nam podkazuje ten świat? Nawokół tylko czutna. Ty nie powinien zdawać. Trzeba rozliczać tylko na siebie. Kim ja chcę być? Pokornym, słabym, ubogim duchem jak Jezus? Z kim ja chcę być? Kogo chcę słuchać? Tego, kto uczyć cichmianości i pokory, czy tych, kto uschwalaje bezbożną samoupełnioność i podmanliwą wielicz? Wybór za mną. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Anioły nieba, wyskrzydły Waszymi, okryjcie nagość Jezusa na ziemi. O bezstydniku, Tyś to wstydu tego nabawił nędzny, ach, Syna Bożego. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje. 10 stacja. Z Pana Jezusa zdzierają odzienie, pojąć woco tam со смирною и żołciu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja chcę być? Tym, kto zdzieraje z Jezusa odzienie, kto nasmiechaється z інших, позначених заганами, слабостями, грехами, хто лічить, що ніколи не помиляється, кому все належить. Отдай мне все, і вопратку поділим між собою, хто поїть інших горечу, чи може тим, хто приносить польотку, хто, коли його попросять отдать, кашулю отдає і плащ, коли попросять зробити 1000 кроків, робить 2000. Ким я хочу бути? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O Jezu
gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, bym pod Twym krzyżem umarł żalem zdjęty. O, dobry Jezu, przez krew Twą i znojem Одиннадцатая стація. Пан Єзус безлітасно прибитий до крижа. Кланяемся, Пане Єзу Христе, і благословimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Tym, kto znów i znów ukryżowuje Jezusa, tupymi ćwikami прибиває до дерева крижа? Kim ja хочу być? Протягивать и надалей не пробачать, стоять на своим, ці пробачать. І є з Єзусом померті на узор святого Павла, який казав: «Я укрижований разом з Христом, і уже не я живу, а живе во мне Христос». Ким я хочу быть? Który za nas cierpiał rany, Jezu, Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała. A Ty, grzeszniku, nie miałbyś zajęczyć, gdy za cień Bóg Twój dał się tak umęczyć. O, dobry Jezu, przez krew Twą i znojem Дванадцатая стація. Пан Єзус помирає на крижі. Кланяемся, Пане Єзу Христе, і благословimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Dobrym zloczyńcem, jaki każe: my осуджені справедливо, бо отрымліваем належнае за ўчынкі нашыя, які просіць: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Пабожнымі жанчынамі, якія ідуць за Езусам на Галготу, Марыяй і Янам, якія верна стаяць пад крыжам, ці, можа, фарысеям, кніжнікам, які спакушае Езуса: «Калі ты, Сын Божы, сыдзі з крыжа». Дрэнным злачынцам, які зневажае Збавіцеля, кажучы: «Ці ты не Христос, уратуй сябе і нас».
А можа, адным з тых, хто зліўся з абыякавым натоўпам? Кім я хачу быць? На якім баку хачу стаяць? Што выбіраю? Выбіраць смерць страшна. Але гэтая смерць стала перамогай над смерцю, стала смерцю граху, знішчэннем д'ябла. Кім я хачу быць? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Z jaką boleścią i jakimi łzami płacząc Jezusa płakałaś nad nami. O Matko droga, jam go tak ugodził, a on mnie jednak z Bogiem mym pogodził. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje Тринадцятая стацыя. Пан Езус зняты з крыжа і пакладзены на рукі сваёй маці. Кланяемся się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Кім я хачу быць? Марыяй, якая трымае сына з болем і любоўю, Янам, які ёй дапамагае, Нікадэмам, Юзефам з Арыматэі, сумленным сотнікам, які вызнае, праўдзіва чалавек гэты быў справядлівы. Ці, можа, і надалей хачу заставацца бессардэчным, крывадушным фарысеем, абыякавым жаўнерам, які строга выконвае свае абавязкі. Трэба прабіць сэрца, праб'ём. Можа, пастаянна наношу раны у сэрцы іншых людзей. Ці хачу я такім быць? Кім я хачу быць? Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. U Twego grobu, o Jezu mój miły, stać będę płacząc, póki starczą siły. A gdy już przyjdzie żywota dokonać u grobu Twego, daj z miłości skonać. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje
Stacja 14. Pana Jezusa kладуть у гробницу. Кланяmy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, i żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kim ja хочу być? Wiernym Jezusu, jaki czeka Jego воскресения, jaki wierzyć u życie wieczne, jaki wiedzie i wierzyć, że Chrystus u воскрес, że Jego grobnica pustaja, czy może fałszywym żołnierom, jaki za groszy pradał prawdę, może złym farysejem, jaki zabraniał rozpowsюджwać wieściu про воскресение Jezusa, a może bezbożnym człowiekiem, jaki żyje sobie jak żywiece, nie suprotstaje zlu, nie zmagaje z grzechem, nie szukaje prawdy, upewniony, że nie ma nijakiego życia wiecznego, nie ma sprawiedliwości. Co ja wybierаю? Życie wieczne, radość z martwych powstania, czy czasowe zadowolenie, jakie chutko minają? Kim ja хочу być? Co ja wybierаю? Życie czy śmierć? Szczęście czy nieszczęście? Który za nas cierpiał rany? Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Święty Augustyn kazał, że однойче вибравши, треба щоденно повторять гэты выбор. Треба щоденно odwracаться od grzechów i spokusy, wybierać Ciebie, Jezu, Panie. Chcę jeszcze raz potwierdzić однойче zrobiony wybór. Wybieramy Ciebie, Jezu. Kto ustanie świadczającej łaski, kto udzielniczał u nabożeństwie krzyżowego szlachu, za odmawlenie modlitwą, jakie za chwilę pomolimy, można otrzymać pełny odpust, ofiarujący za siebie czy za kogoś z jednego z pomierłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci nasza. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki. I w intencji Ojca Świętego wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczony pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутний, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajcie u spokoju Chrystusa. Kto był u spowiedzi podczas krzyżowego szlachu, podejdziecie, kali łaska, bliżej altara i za chwilę będzie udzielona święta komunia. Nie będzie pochwalony jest Chrystus. Na wieki wieków. Amen.
Aniel Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się nie stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca